Mo bann kamarad, bonzour, bonswar. Mo espere zot tou korek, dan Moris e dan lemond. Sa video mo fer zordi la, mo dir zot enn zafer, mo inpe ankoler. Normalman, pa enn dimoun mo met mwa ankoler, me zordi mo inpe ankoler. E rezon mo koler, se lapolis. Lapolis Moris. Ekoute, kouma ena boukou Morisien dan mo ka, nou aletranze, donk nou bann Morisien, nou etabli aletranze. E souvan defwa, nou bizin fer bann demars avek Moris, avek bann otorite morisienn. Bann demars defwa lor renouvleman paspor, lor renouvleman bann papie administratif, renouvleman ou gagn bann atestasion avek bann otorite, par exanp, CEB, je sais pas quoi, mwa, bann zafer koumsa, Mauritius Telecom ou ninport kwa. Nou aletranze. Donk, nou, nou aletranze e defwa, souvan, nou bizin, pa souvan, me sa ariv ki nou bizin fer bann demars avek bann otorite morisienn. Enn lexanp de sa, ben, zot kone an Frans, kan to kapav fer tradwir to permi kondwir morisien an franse. E pou to fer sa, to bizin soumet enn ta papie isi a prefektir de polis, donk an Frans. E to bizin soumet osi bann papie ki to gagne depi Moris. Enn lexanp de sa, se enn otorizasion de kondwir. Donk, se zis enn sinp atestasion ki dat de mwin de 3 mwa ki bann otorite morisienn bizin fer. Zot avoy twa e ke, koumsa, twa to kapav kontigne pou to bann demars isi. Donk la, mo anvi montre zot zis enn sinp zafer, enn sinp demann koumsa. Kouma sa pase, e sa montre zot kouma nou pei, mo dir twa, enn institision vreman defayan. Vreman defayan. Isi, se le ka de lapolis, de Traffic Branch, me il y a plusieurs d'autres exemples. Voilà. Mo anvi net montre zot sa. Voilà. Mo ti fer enn mail le 17 septanm. Mo dir, mo ti avoy sa, donk, Licensing Office, CCTB MPF, epi licensing.gov@govmu.org. Mo ti avoy sa le 17 septanm, 4h25 PM. Ok? E bann-la dir mwa, mo telefonn zot, mo telefone, apre kouma eseye, telefone, telefone, mo krwar mo bizin fer sink, sis apel, kat apel. Lerla mo resi gagn departman, apel Licensing Office. E mo telefone, zot dir mwa, we, avoy enn mail, dir ki ou bizin, e dan 2 semenn, li pou pare. Ou rann ou kont, net pou demann enn atestasion pran ou 2 semenn la. 2 semenn pou demann atestasion. Donk, mwa, mo dir, I am, mo nom, Mauritian living in France, bearer of driving license number sa. I would like to request une attestation de droit de conduire. I need this in order to be able to transform my Mauritian driving permit into a French driving permit. Can you please send me a scanned copy of the above mentioned document? Enn sinp demann, hein. Mo pa kone, pa pe demann, se pa rocket science, mo pa pe dir li, be, fer mwa enn aranzman loto elektrik, enn veikil elektrik, ouswa aranzman fize pou al dan lespas. Mo pe net demann sa. Donk, zordi, mo frer inn al kazern, mo esanz avek mo frer osi, e li'nn pran so poz, enn poz dezene. Li'nn pran so letan dan so poz dezene pou dir mwa, we, li kapav al fer, li kapav al rann servis, li kapav al kazern pou al tir sa. E mo dir twa, zordi li al kazern. Inn al licensing office. Telefone, demande. Kouma demande, li pe demande laba. Bann-la dir li pa, bann-la dir li, zame la, zame inn vini. Bann-la dir mo frer, zame mo'nn avoy sa mail la. Le 17 mo'nn avoy sa. Ek mo pa'nn gagn okenn mansion ki ladres la pa bon, ki enn return mail, et cetera. Le 17 mo'nn avoy sa, ek zordi nou le, ki dat nou ete zordi? 6 oktob. Donk, 6 oktob, Mwa, mo dir, "Wi, me mari dan bez, les mo get enn kout ki mo kapav fer, mo telefone mo osi." La, mo telefonn la kazern, apre komie kout mo resi gagn zot, ek mo reavoy enn mail. Mo frer dir mwa, "Be, re-forward sa mail la," mo re-forward. Apre dir, mo dir zot, "Please find email which was sent September 17th. Kind regards." 1 er tan gagn mo avoy sa. Mo met enn ti presion lor enn madam la, madam la reponn. Li dir mwa, "Wi, be, reavoye, la, misie, mo pa devan mo ordinater, mo pa kapav get sa pou ou, me reavoye, reavoye." Apre, li reply mwa. Li reply mwa, gagn 15 minit, 15, 20 minit la. "Dear sir, application received." Donk, zis pou gagn permi, enn atestasion drwa de kondir, enn sinp kopi, enn papie. Kot zot bizin net pran license number, tape, gagn lor ordinater, fer enn kopi, avoy mwa, le 17 septam, le 6 oktob, nou arive, aster la ki li pe dir, "Wi, application received." Bon, bann kamarad, sa montre zot, be, sa pei la, be, li enn pei ki vreman, mo dir twa, nou, nivo kot nou arive, nivo nou ti deza, nou nivo ba, hein. Kan dimoun dir mwa, "Wi, Moris enn pei bien avanse dan Lafrik, et cetera." Du pipo, tou sa. Tou sa, se du n'importe quoi, hein. N'importe quoi, tou sa. Lafrans isi, mo al fer enn demars, mo dir twa, mo demann enn papie, trete bien, to gagne. Me kifer Moris, enn Morisien, to prop pei, to prop pei, bann otorite to prop pei pa fouti fonksione kouma bizin. Kouma se posib? Apre, zot dir mwa, me si enn premie minis pe gagn 500 000 roupi par mwa, li ok. 500 000 roupi par mwa. Minis de Linterier, me get sa enn minis de Linterier, to pe avoy enn sinp mail, to avoy zot enn sinp mail, zot pa reply, zot pran 3 semenn pou zot reply. Apre, zot dir application received. Sa montre zot, bann kamarad, ke nou dan enn sitiasion bien, bien difisil, bien grav. Mo konn ankor Morisien ki pas dan bann zafer koumsa la, me zot bizin fer enn ta demars pou gagn bann sinp papie, tousala. Se enn vre kosmar. E sinon, zot bizin fer demars avek avoka, bann avoka Moris, be, ena bor disan, hein. Zis pou to gagn papie, zis pou gagn papie koumsa, bann avoka demann twa 25 000 roupi. Zis pou to fer lademars la. Mo ti avoy enn demann, me zis pou to gagn sa 25 000 roupi. Enn zafer ki telman enn drwa pou enn Morisien resevwar so papie, se zis sa. Me sa montre sa pei la kot inn arive. Si zot kontign, zot kontan sa sistem la, me mo pa kone ki nivo zot anvi bese ankor. Ok, bann kamarad, mo swet zot kanmem enn bonn zourne. Bye.